How to know God's will concerning our life? Hangke teman-e teman üyin me hatüo Kahwange mongpu lam teman-e üpong tao oklak shi. So today we will see from the book of Numbers chapter 22. Tenyih teman hatüo Lungte 22 te leiha. We seen a mighty prophet of Lord in that scripture named Balaam. Hatüo yonge Kahwang phei tenge yong hipa üta ja ne ngohpu hatüo Balaam she minpu hatüo hipa ja teman ngenang. So what happened in that place? The Israelites camped under the territory of the Balak king. Hüyange hatüo Balak she minpu hatüo ahngpa shi shong me iman neipu me hatüo kahtalan mapu Israel kahtalan phongpu iman ngi. To see them, the Balak and the all entire people feared because Israelites were in the numbers. Tüo hatüo Israel kahtalan-e yonge pangpu ngeyange hatüo Balak kahtalan hüyange Balak iman kahtalan iman ükhong hatüo ahngpa mepu yange iman yonge hatüo Israel kahtalan pangpu te nyampu iman nge. Iman-e shingya, iman. My dear brother and sister, there is a power when godly people gather together. Tao kenpu nyanao jeilaolan tüoke-a teman aope Kahwang kahtalan jamshe yongyahpei hatüo yongpu kahtalan phei kahtalan yonge nyamnang hüyange iman wanang. Not because that we are something, but because God chosen us. Hangjingne shipu ne meng kema teman-a iman kihpu kahtalan hüyangpoi Kahwang lipu kahta ja te kahtalan-e yong nyamnang hüyange iphei yonge wa tainang. Balak and people feared. Tüo jingne iman Balak hatüo ahngpa hei iman kahtalan yonge hatüo Israel kahtalan shi tüo ne nyampu teman-e. So they started to plan some strategy that they can win over these Israelites. Hüyange iman-e hange ülam ja hatüo lingyangki iman-e plan toishao hatüo ke teipu ju tei me hatüo ke kemyangki hatüo Kahwang kahtalan hatüo Israel kahtalan te hangke oklak. So king sent his people to the Balaam, the prophet, that he may come and curse the Israelites. Hatüo jingne hatüo Balak-a teipu hatüo Balaam shong te peilak hatüo hipa tangte peiyange hatüo hipa peiyange hatüo Balak iman ka iman tangte peiyange hatüo ke phoiwümpu ngaopu ne meng kema hatüo Israel kahtalan-a maklak shepu müktak pe me iye Balaam nyih ne taiyangki. So when you read this chapter 22, you will find how mighty prophet he was, because Balak says, Tüo jingne hangshe ne nang aotüo Lungtet te leiyapei hatüo Lungtet 22 te leipu ne meng me nang hangke Balaam me hangke iya yong hipa ta ne mengpu nang shingkelak. Whomever he cursed, he cursed. Whomever he blessed, they blessed. Hatüo Balaam-e iya aohe te phoiyapei phoiyawümpu kahta ja yong iya phoiwümpu lam me tai. Hüyange i ngao kaiye yonge hatüo ke moimanpu ngao ngaopu ne meng kema hatüo kahta moimanpu ne menge hatüo shene wongnangpu hipa ja ne hatüo Balaam-a ngohyangki. So when king sent some people to bring him that he may curse to the Israelites. Tüo jingne Balak-e hatüo ahngpa i kahta ütam shonyangki hatüo Balaam yahpei kei Balaam yahpeiyange hatüo Israel kahtalan te phoiwümlak jingne sheyangki. So Balaam said, "Stay a night over here, that let me know God's will." Hatüo jingne Balaam-e iwa, ütam hüngke hüngoke minute ütam taowa, Kahwang ngao hüngjai kenang, Kahwange üta hanghe iye shine tao Kahwang phei ngao ütam tao ngao kenang sheyang. And I will do it so. Hüyange hatüo yangphei me taowa numante hanghe linglak, hanghe taowe ilak-e ipha pei she. So when he went to meet God, when he went in the prayer, God come to meet him. Hüyange aope i ütap te ongyange i yop yape yoppu wante Kahwang i phei ngao ne wang. What a personal relationship we can see here. It is written, God come to meet Balaam. Hangshinne yashalak imi relationship hatüo Kahwang phei imi yonge jampu hatüo i aope hatüo ngao ngao yapei Kahwang i tangte yupu teman-e ngenang. God says, "Who these are people in your home?" Hüyange Kahwange hatüo Balaam te ipa, aohi shi hatüo nyinok nok me ngohpu kahtalan-a sheyangki. God knows everything. Hangjingne shipu ne meng Kahwange lanshe üshei Kahwange shingnang. But when God question to you, Aope Kahwange nangte question tong yapei. God want to hear from your mouth. Hatüo hipak me Kahwange nang ju me hei ngao ting ne jia, ngao lei ne jia, hatüo jaihupu jingne Kahwange nangte question tong ngohnang. He said, "God, these are the people coming from the Balak king, and he want that I may curse to the Israelites." Hüyange hatüo Balaam ipa, hatüolan-e hatüo Balak kahtalan yang, hüyange iman hatüo Balak kahtalan iman-e, taowa yahwinpu hatüo Israel kahtalan tangte phoiwe wümpu, yahhupu jingne tao, yahlak jingne peipu yang she hatüo ke ngaoyangki. God always talk very simple. Kahwange hatüo yonge simple words hatüo ngao hei ngaonang, ngaokeng hei. For God, yes is yes, no is no. Kahwang jingne ei shepu me iye ei she sholak, ta shepu ta hatüo hei ngohnang. So same way, we also need to understand when God speaks something, we need to believe it. Tao jingne teman-e hipak hipak ne teman-e Kahwange hanghe ngao yahpei simple iye ngaopu hipak me teman-e ütinglak lak wongpong yang. What God spoke? Kahwange hanghe ngaopu she. Don't go with them. Iman phei ta tai she yang. Do not curse them. Iman te phoipum ta i she yang. Because already I blessed them. Hangjingne shepu ne meng kema taowe iman te shaotan te mu taowe iman te moiman phayangki she. Simple commandment, don't go with them. Hatüo ke laile ya hatüo ke iyangki, iman phei nang ta tai she. Don't curse them. Iman te phoipumpu ta pha she yangki. He went to out and spoke to them, "Go back, I will not come, God denied me." Hatüo yang phei me Balaam yuyange hatüo Balak kahtalan tang me ngaoyangki, tao mentai Kahwange üte ta shepu ngao o ngao pha teki tao mentai she yangki. So king said, "Send more authoritative person in the numbers to his home, that they may bring him anyhow with them." Tao jingne ünyo tao, ünyo jam Balak-e ünyo jam authorities tao yonge wongnangpu ngaokeng wanglam te jonpu yonge wongnangpu üta kahtalan hatüo Balaam tangte ünyo jam shonyangki. So you read this conversation. Nange hatüo yongmei hatüo Numbers ipu ne meng kema. They spoke to Balaam. Hüyange iman hatüo Balaam te tong ngaoyangki. Anyhow, don't deny us to come with us. Hango yeji tenyih hüppo ko nange hatüo ngao teman ngao te talan ke nange teman phei hüko ko taha sheyangki. Come, we will give you big honor. Kei teman phei nange hüko ko tailak ngailak teman-e yong nang te yelo wangsam yah pei wangsam ho. Whatever you will say, we will obey. Nang hanghe iya pei hatüo üshei te teman-e jailak pei sheyangki. Come with us. Teman phei ja tai ha sheyangki. What God said to him? Hanghe Kahwang ipu she. Don't go. Ta tai sheyangki. Don't curse. Iman te phoipumpu ta pha sheyang. But we are the person always want to hear second time to the God. Tüoke teman kahtoknyu kahtalan teman imei kahtalan teman-e, hatüoke ünyu i she jam Kahwang ngao, ünyu Kahwang hatüo üting ya üle shi shepu, ünyu jam jaihunang. Now read the conversation nicely, you will find it. Nang hatüo lungte hatüo Numbers nange yongmei ipu ne meng kema nang hatüo yongmei hatüo jaikelak. What he spoke, if Saul give me his home filled with the gold and with all kinds of a pleasurable thing, I will not go against the will of God. Hüyange iye hatüo ke yangki, üte hatüo ke-a, taowe mongpu hüyange taowe taipu, taowe wapu, üshei üte phapu ne meng kema taowe, Kahwang ngao yejaipe tao tailak she. But let me know again what God concerning about this matter. Hüyangpoi hatüo Balaam ipa, ja me ünyu hatüo ke yahpoi tao, Kahwang üte hanghe iya she ne tao, Kahwang phei ünyu ja me ngao kenang she. Our God knows the heart. Tüo jingne Kahwange teman mongjang shin ngohnang. He went to the Lord and asked him. Hüyange i wenyange Kahwang te tong. God says, "Since these people come to take you, go with them." Kahwang ipa, ünyu hatüo kahtalan nang yahne koko peipu ne meng me taitüoh ja sheyangki. But do what I have said. Hüyangpoi tao hanghe i nange lingtüoh sheyangki. It means God talking about the previous commandment, what he told him, "Do that what I said." Tüoke-a, üwang taowe hanghe le, i hatüo shao te mu taowe hanghe ngao, hatüo nange ngaotüoh sheyangki. What God gives choice to our life. Hatüoke-a Kahwange teman te choice teman-e mongpu hatüo phanang. When we force God, Aope teman-e Kahwang te force mengyape. God already knows what's going in your heart. Kahwange teman mongjang hanghepa lam-e, taiyange hanghepa lam yuyape hatüo Kahwange shinge ngohnang. God knows what kind of greed is coming to me. Ampupa hi lam-e, nange Kahwang shishao te peiyape hatüopa Kahwange shingpu jingne. How you can get the clear evidence in the verse 17 on when you read? Aope nang hatüo clear nange jao she hatüo yongmeiye lu-e, üpong tao ne meng me verse 17. Early morning he wake up. Aope i namnang shonpong hipang me i laoyape. He settled his donkey with the two servant and move. I kado yayange, shongnyingpa i rapa i phei i taima. It is written, God become angry that he gone. Hatüo hipak me Kahwang yong mongshipu phei i yong tai mahyangki. God sent his angels to kill his life. Kahwange i shongnyingpa i hatüo ke shonne tam. A mighty prophet who hear from the Lord now could not see the angels are standing on the way. Hatüo shinne i wongnangpu Kahwang hipa ja, hatüo i, hatüo Kahwang shongnyingpa i yenge. Donkey sees. Hatüo i katu hatüo ngeyangki, i Kahwang shongnyingpa ngeyangki. So he is getting angry over the donkey. I yong mongshi hatüo i jing katu te. He is saying, "If I might have that sword in my hand, till now I might be killed you." Ao shingpu, me tenyih-a, me yanglao ngohpu ne meng kema taowa nang-a toi tai ngoh hahpu ja sheyangki. God opened his eyes, he seen the angel of the Lord, and angel of the Lord spoke, "Because of your donkey, three times you being saved, either we might till you killed now." Hatüo jingne Kahwang shongnyingpa ipa, tenyih hatüo nang katu kaiye nang lüm shepu lam, lüm lam hatüo ke nang yin, nang üyin yin tepu jingne, tenyih nang yin tepu, hüyangpoi hatüo nang katu kaiye nang üyin lüm she yin tepu she hatüo ke. That time he understand, "Lord, I sin against you." Hatüo hipak me nakshih palam iya, hatüo ke shapyangki, "O Kahwang, tao nang she me tao ünu lingyangki." So what is the Nang ngao kai, nang ngao keng khaiyangki. What is the moral? Tüokhei hatüo me leppu hanghe shi. God's yes is yes, no is no. Tüokhei Kahwange nang te ta shipu-a ta ne mengnang, ei shipu-a ei ne hatüo ke tai manang ja me ipu hatüo hei ngohnang. But we are the people, let me take more dry fasting, then we will clear, we will know the clear will of God. Hatüo ke teman imei kahta, kahtoknyu kahtalan teman kahta, hatüo ke teman-e tenyih, hatüo ke shonnang ünyu hüpoi shao ütam, hatüo ke Kahwang phei jingao kenang shipu hatüo teman-e, ünyei teman-e yahhupu jang. God decision never change. Tüokhei Kahwange i jing decision i ngao jam me phayangpoi hatüo aopu i ngao yelei jai. Except in the matter of repentance. Except hatüo repentance nang mongleppu hatüo ja hei jampa ülao i ngao kenge aopu yelei jai. You or me, anyone repent before the Lord, God save. Aope nang hüyange tao teman-e Kahwang shishao te monglep yang peiya pei, i Kahwange teman yan tamnang. Rest of that, his word never change. Hüyangpoi hatüo hipak, hatüo ate kaiye i ngaokeng hüyange, i ngaokeng aopu yeje leipu jangnang. I want to say God's will is the best will for our life. Tüokhei taowe ihupa, Kahwange i mongpu i lam-e kempu hatüowa ütahpa yong shemeipupa she tao tainang. Many nowadays, young age couples, they are in ministry. Mapu couples, mapu young hatüo ke jelalan, mapu hatüo teman ke tangshimlan teman ministry me yong. They are very good in the spiritual realm. They can pray, they can preach. Iman yong hatüo ke teman mapu spiritually hatüo ke yaha me yonge hatüo ke wongnange nyüo leipu. But devil bind them with the small, small things like in the wrong relationship. Sometimes some girl is not from the Lord, sometimes some boys are not from the Lord, but we try to force up. Hatüo ke ministry me hatüo ke yongwante ütam naoshelan te Kahwang mepu yejepu mapu naoyalan tangme müktak pene mengnang, naoshelan-o, naoyalan-o, ünyo naoshelan tangme hatüo ke yonge relationship hatüopa lam me teman te yong müktak pene hatüopa me meng ngohnang. Devil try to bring, understand, devil bring some tactics that he may take all which the God has blessed in our life. Hatüo kaiye teman tangme hatüo kepu yonge tokpu, hatüo kahshih kaiye ünu-a teman te hatüo palampu kahtoknyu mei i lampu hatüo ke mapu hatüo teman te tokpu peinang. I seen many young leaders, they fall down in the adulteries and the fornication, and they gone from the ministry, they end up their life. Tao mapu hatüo ke Kahwang shaoshanpalan, Kahwang shaoshanpa ishe ngohyange iman hatüo ke shekon, netan hatüo kepu lam me yonge hatüo iman yeipu tao ngeyangki. Keep always the will of God first in your life. Tüokhei hatüo nang shaoshanpu hipak me nang hipak phei me Kahwang phei chinghei jappu me nang hipak phei me nang yaha Kahwang phei chinghei. Whether for your ministry, whether for your marriage, whether for anything. Nang marriage, nang chingnyoipu ne jia noksa kahtalan, chingnyoipu noksa kahta ne jia, hüyange nang ministry ne jia, hatüo me hipak phei me Kahwang phei teman yonglak. If you choose God will. Aope teman-e Kahwang mongpu teman-e. God is your father. Aope Kahwang nang pa ne teman üpa ne menglak. He will bless you the best person. Tüokhei hatüo hipak me iye nang te, i nang phei, nange teipu phei shinyei shipu kahta ümei nang te moiman phaklak. He will bless you the best ministry. Iye nang te moiman pu nang a taipu phei shinyei she ministry moiman tamlak. If you learn from Lord, Nang a Kahwang mepu nang a shinge yahpu ne meng kema, God will help you to create His generation. Kahwang a nang te jam phalak i jing generation i saki pong ngai jahai lon tamlak jingne. May God bless you. Moi Kahwang moiman pha. Amen.